Kwezi watukufu, wangalizi, wastahamilifu wahe ipaji ya Nyambwa Info, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu, ha usikitifu, isare la zindra harumwa lopitali ya Mremani. Hahudja rimuonesheni situation ikao mba de ilo relazini, ne de situation yahusiana na uwade unu urongolwa mba uwade wa kolera. Uwo madiktera isa déjà waulagua. Waulagua mba uwade unu isa déjà wao wa nyuma kele, swafi. Uwade unu relazini wa nyuma kele na madza msona. Musikie ambulance tsiyo madza. Musikie lidjudju hoho tsilo lisiheya pvapvo. Harumwa ngala relazini wandru ikao mba de wastokewa kamwe. Harumwa eshamburi le mwono hule kasusubutu randra, mana mkudjuwa mwanadamu yedjihifadhwi na Mwenyezi Mungu amuhifadhwi. Wandru walo ho madza wa wengi, ikao mba wana maiti zikao mba zo madza zo zendedzazo. Pvapvo risimbilwa watukufu. Mba wandru watafadhwali, no wandru wadjihifadhwi na pvo leo na mpara o docteur, arambiye izi ntrongo, riparana na nyasi wasalia pvanu, warudhibitishe izi ntrongo, namna izi hawa ilo ndziro. Pvapvo relazini, risana na humpara o docteur watru, ba nde ikao mba ambulance yanu yende na huwaswili, hahupvinga toujours wawade wasija, wandru wasija, donc pvapvo kapvwasindzia itsoko yontsi, neka tsi ndo wasumwambiyani mba mwanadamu adjihifadhwi. Bila shaka be izi ntrongo zo zikwenda na uka ndziro harumwa elibavu la nyuma kele, na madiktera watru na woka waheya walala, be wasifanye jitihadi pvapvo, pvo wasimaranya lazima nirifanye jitihadi na djo ridjihifadhwi, na wele rimwambia ni mpartage video ini au maximum, mwipartage ile kila mndru afanye yahe jitihadi na juhudi na jihadi. Mana ini jitihadi na juhudi na jihadi fi sabilillahi, wasuenda tekemba kila mndru atso partage pvapvo kamba afanya jihadi fi sabilillahi, wapvo naripartage au maximum izi ntrongo zo. Rimwambia ni mba déjà msona, wandru ikao mba déjà wasenda hirengwa, un à un, madza remwa ngale wanu ikao mba de wanu wandru wamete wa en quarantaine, isa déjà ndani pvapvo pvo wandru wengi, na wao kawaheya walala, be mkono wandru wo déjà wasirengwa un à un, upvelehwa place dju. Pvapvo risana na humpara o docteur watru ikao mba de udhwamana médecin chef, akao mba de udhwamana we centre ya lopitali ya Mremani, ne de docteur Zahari, aripve mbapvi za maonezi, kulana na uwade namna ulo. Docteur, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bon, ridjiviwa ipvo madja, mudjo ridjuwao, hali leo asubuhi, mana wanyi de mtsushindao murisaidi. Ame murwane ne zimbwana zini, pvao risifushile marahaba, Nyambwa Info. Ipvo iliomba vraiment kusilata wakati na hukamba uvire hunu urone, utso ujue mara jeje, rimi jeje situation iliyo tini. Donc topara leo de halomba ripara wawade 17, harumwa i camp yatru ya Mremani. Donc, asubuhi ya leo wawade watsano de rarishelewa na wao pvapvo. Donc be usona mba tsaoja, pvwaja na waili wangina waja ngedza hana wao walio pvapvo. Pvapvo i chiffre namwambiani hule yo yangedza. Donc, ipvo rimwambieni mba, nari ke ma vigilant. Nari ke wantru ikao mba vraiment risielewa. Wade ukamba li uja, tsirongoa harumwa interview ya handa. Leo pvo jana hada, wantru wo walio pia pvapvo, wo wala harumwa famille ndzima. Donc, introngo iyo de ya wapara. Pvwa walio amba mana pvwa histoire ya higiri, pvwaka mama ala Domoni, akwendo ono mwana hahe ikao mba kana kolera Domoni. Ono, anda ono mwana hata hija uno hifanya siku ya, hipara siku ya raru, ile ka de jeudi, vendredi, samedi. Welewa, wantru wa mtabu umama. Welewa, ifamilia kapia harumwa zitrongo zile wavingwa waja lopitali pvanu. Donc, pvapvo, hazizo, pvwa mwana ikao mba akonshi Domoni, akonshi Bambao. Tswani, akesi pvani mme wahe, atsoja ja témoigner ntrongo zo, mwananyaho, akonshi Bambao, atso témoigner zo na zirongoa pvani mana zo wamtsizijua, wakati nanda terrain, nalo fanya investigation tabwiti nazo nashinda napara, mba ntrongo zini zihigiri haina mna ina lini. Pvapvo, risimwambiani wanyi maraya, yalio harumwa district, amba vraiment, ilazimani rike ma très vigilant. Rielewe mba wade unu, unu wade utumpio haraka, unu wade ukao mba vraiment wade hatwari. Hatwari ha mtru ikao mba asibaki au niveau communautaire, asibaki mjini hoho. Be, utsoka mwangu wasuka mba rimuhi mtru wakati ikao mba asija, aja lopitali, awa djidéclarer, rina ma agent de santé yatru yalio usini hoho, kakula ntrongo na mwambie, kapvwasi muji, harumwa emizi 20 na, Minne. Na minne leo nyuma kele, amba karisina wantru walio womba, ilazimani wao, ilazimani wamujweni shwara. Vavo wantru wa vavo, yo de mana rarongoa amba donc, neka pvwa ntrongo, ritsodja djeringe midjini, rimsensibiliseni, rimwambieni, na vavo apvahe hukamba ridje midjini, ritsomwambiani zo ya lazimani, mujue amba mtru una ne kolera, mujue amba zi moyens ya lazima rizifanye ntrini, tarishinde ridjihafadhwi harimwa uwade unu. Ewa watukufu, mukia zo zikomba de zatokea, isa déjà docteur azirongoa vavo, bali vo docteur, rina suala likaomba na wavo, risimwambiani amba wantru komba de mwangia kamwe mwaridunga, omwa wengi, alhamdulillahi rabbil alamina, na kila mndru akomba angia asiridunga, na tafadhali ni arendese zema, apartage, afanye shinu shirongolwa amba jihadi fi sabilillahi, mana ni maradhi, vavo lazima nikemba maradhi yayo yashinde, wantru washinde wasensibiliser très bien, tekemba izi ndrongo zinu wantru waelewe mba ini ndrongo ndziro, kiasi ya hutosha de lo vana, vavo risimwona docteur Jamal ikomba mkumone namna ikomba ashuhuliha, namna ikomba ahafiliha ne zi ndrongo zini. O docteur hawailo hoho ya jejere lazini. Kozo watukufu leo kamba de murona wa basabani, nawo mtsoro nawo, madza msona kamwe ntrongo halo lomba, ntrongo kasi ya ubishi. Bani kamwe wa dolo no huho, de halo mba wa dziro, na wado singedzeha. Walewa. Basabani ngia ngina tatabu zo hali ne burudun kamwe ngina ngia ne kamba ntrongo kesi nyama. Saba harimwa eka. Walewa. Vavo ntsono ne hasibu wantru, rahari wantru saba. Na ukazi ya huja, buwasija. Vavo, ntrongo na kweri ngwa de mba lazima nirihime, risikane miheno ya maranya, ridjo ruwane ne ntrongo zinu beka wasu wangu. D'accord, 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 mukia situation. Docteur, kar ho vana fasi toujours mano do tsuru nshe ndrongo zini. Docteur, arangu wa donu wandisa to para vani, ushindu tana bahemba upara wantru wanga vikomba zo maiti mba zifu mba sibabu do wado. Kavafa mtru mba kaja l'hôpital. Alhamdulillahi rabbil alamina. Wami ne ze équipe zangu rifanya jitihadi, kavashina vafa mtru amba aja hunu. Wo wafa, wasikara, yani wafu hoho mba kakaja l'hôpital hunu. Yo de mana rangu amba rangu pvo djana sikara lala. Rifanya action nyengi hada. Hautsamba rihafadhwi ya marenya ya hada. Hahwenda ratie iyo i chlore. Partout harimwa mara lagoya. Rangu hule vaka mtru lafa. Rangalie wo wakomuosa, rangalie wo wakomladza, rangalie, yani, ontru pia wasifu djana ruwajili ya shuwara. Be famille vo libungulaka, toujours wantru waja. Karapara wantru wangina wala harimwa famille yangina. Be topara vasani wantru lono vo tsuwambia mba wo de wenyewe, intini. Be kavafa mtru, voilà. Wenye maiti. Be topara sara lazimi, docteur mujikomba utana bahimba déjà wado nurenge swafi nguvu. Vani kamwe de hada. Na iyo shefu wangu anambiayo, amba docteur Zahardine ala hala hada. Kavasi suku docteur Ansfidine kanihira nvura makio, ne ntrongo ya i kolera ya hada. Kula suku enambia, be usijua mbe miji, karisi sawa wajao. Donc, una wami fanye zijitihadi mana tsina ma agent, walio hada, wazidi ta 10, wantru walio mba ike lazimani, wefa maiti, wanjidze, wefa jau, wanjidze, wakati wanjidza, wami ntswenda sur place ndjwe mba ini maiti yafa normal, au ini maiti yafa ha kolera. Docteur, tavani usirongoa mba yamokamba usimbia ntrini mara yamokamba pvufu maiti mjini, harimwa izoni yaho ikomba dolo na izi dhwamana. Donc, uyo ntrongo rishadidisha urakorongoa mba leo ya ma agent de santé, mana watsopara ye message ini. Wakamwe watahe, wakuangaliao. Voilà, wa recenser zimaiti zilio, harimwa wakati unu. Mana harimwa épidémie. Voilà. Na wantru waosa, wasikubali waosa mntru, neka kawajua mba unu mntru afa normal, au unu mntru afa par choléra. Mana wenda imosa, wenda himladza, vavo wawene lazima nikemba wade wo upa. Vani vwa namna ikaomba naka mconstater mba mntru unu afu ha choléra, o, vwa wandru spécial dwando mu wosa. Donc, oui, voilà. Oui, irongoa journaliste aussi, voilà, d'accord, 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 d'accord. Irongoa na vwa wede hale lazima nike. Ewa, d'accord, watukufu, mumkia docteur, namna ikamba, des alama, des alama. Tsirongoa ezalama pvo zirafanya intrini na wawe, mana odo ojo hunu, wahira, wahirona, rirongoa rikaronsi na docteur Jamal, amba normalement, wade unu nahika, mtra uno jirani, asivuja, asiraviha, ha? Ana ulemevu, ana crampe, ana, donc wantru wao, ilazimwani ruhubirulwa haraka hunu lopitali au ya ma agent de santé communautaire, ambulance ilawe shukende yarenge wantru wao, iwavelehe lopitali. Oh, docteur, suala langina basi ne kamra nde tatana bahimba wa mndru alo na neze alama zo dagoni, mndru katsoshinda hira agent communautaire, akomba waye mndru mfanya hazi pvwadzima nanyu amwangala tu mndru wa dagoni. Ah, na pvo yo nde hatwari. Na pvo yo nde hatwari, mana pvapvo pvo ntrongo zitsoigirwa ho masta kartsu zijua. Na uwo mndru oneka baki wo kaja lopitali aja appliquer protocole, ya lazima ni mzihire. Pvapvo yo taabu. Docteur, hatuwa ndrini nde ikaomba mshindi tamtanabahi tampara agent. Akaomba wo agent mfanyo hazi pvanu pvwadzima, ne ashindi wayi wayi agarde mwade dagoni, ta ntrongo eni mdja mwipara tumba, mndru na garde wa dagoni ta. Secret professionnel, mon cher ami, tsitso dévoiler bêtise para pvao hadao. Mba mndru akane ntrongo ande ha médecin, ande ha infirmier, akomzihira, be zo tsila wankeme. Ha, tsambia na i mengoni mwe sensibilisation nasifanya hadapvo djana, tsuambia amba dès que mndru atsono ntrongo zo alawe mbio aje lopitali wala sintini. Narumie ya madji ya eau de javel. Narumie isabuni. Narumie madji marahafu. Rinwe, riwose mihono yatru, ridjihudumu. Be si ke marisenda rumia madji yaliyo mbaka yasi mema. Voilà. Docteur, suala likomba la swafi muhimu harina imikiri komba derinsho harimwa ezi place publique, swafi komba derinsho raha karashinda rapara ta usaidizi komba rusona mori. Enda raha karashinda rapara usaidizi. E baba ni wanyu muna fikira yomba lazima nikemba imikiri au zi place publique, mushinde mziensi izundru zitori hifadhi. Wasi, mana pvale tsimuhambi, rirongoa harumwa conférence refanvozi, amba i prise en charge choléra ni ya stupia. Wono mba uja sbi pvanu na mamba ntemwa shindru pvo fanya interview. So mamba ini jihad fi sabilillah. Yalo. Mana kavwasi mwaya amba zisifanye ntrongo yeni. Wono, donc tsina mpesa mantso huvazo i 10 000 crédit utiye. Be ukubali uyelewa wakati wa jamais zizo ntrongo uyelewa amba ntrongo zilawa. So, noma ntrongo zilawa ubishi. Pvapvo wa intervenir. Utsanga. Automatiquement, utsanga, usaidia, usaidia maraya, usaidia wanyambwamro, usaidia wanyumakele, usaidia wantru pia. Welewa hadisi. Pvapvo ntrongo nitsani rongowe. Imikiri yatru ahila buyo ke ka maskini. Katsuambia mahatibu pvale pvozi. Wokana moyen. Pvapvo, ukamba wana siyo ndi bo bandits, ndi bovu. Wandra zunguha plombier. Plomberie, mndru afanya plombier, je sais pas quoi. Aforowa isiyo ila tia robinet. Robinet zapvo harumwa maduka ya udzao zinu za plomberie. Wakati wo mwasi ula aforola atulwa na ntrini hunu visi huna bwala huna ntrini huna wantru wasere. Wantru watri yo javel ya uvale. Wahiwose mihono, ipvo wandra bamba mabirika, yo ntrongo muhimu swafi na mtsi. Ewa, tabale docteur na kama bandits yalo wantru watria kama eau de javel tu, mwana balo wantru wakwande trie mihono ra. Ah, non, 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 yo tsu yo, mande yalo wantru wafanya waka mwezi ndrongo. Yo tsu yo, yo tsu yo, tsurongoa usona pvanu harafanya wasi. Ritria madji yatru pvanu, wakati wo ipvo i robinet yani, risibulia pvanu. Madji yashuke pvapvo, rose imihono. Ok. Donc, yo ndi namna lazima no sirifanye ili rike harumwa hifadhi. Lika lazima najabulia pvanu nadzonya mihono. Oyo ka kiri kambe. Ne iyo javel ike pvanu pvwaliyo mvuli, morde mwa pvani, ambe ibamia, wakati jua litsongiyo pvapvo. Ah? Wami, bon, watukufu, isa déjà. Secret professionnel. Oh. Ah? Na pvapvo. Docteur. Docteur asinihira ringe swafi harumwa intrini nkudzisa mba. Eba pvani garantie ntrini nelo nayo wami hurenga risque ringe hoho. Docteur. Nkoso mhono pvale. D'accord, d'accord, d'accord. Kapvatsi problème, Allah atsorihifadhi. Inshallah, ahifadhi na maumma pia wo. Allah atsorihifadhi wa, rinatoma mba Allah atsorihifadhi, ne jitihadi rizifanyo, ne juhudi. Kwezi, isa déjà ringia swafi harumwa ika déjà mwe ona place nena huririntra. Swafi. Pvani ye lopitali ya Mremani. Isa déjà msona izi ntrongo. Isa déjà msona izi ntrongo namna zikomba zipara. Pvapvo wanyu mrongo mba labda ntrongo zo bishi. Msona pvaka pvasi ubishi pvani. Unu kama na pvani, unu ha place. C'est-à-dire mba inde pva ya hiswa ya ntrongo zinu. Djana kadjana wakati, karatoka halini. Usona ba tesoro mutru tsi mnu rasangia. Isi hamu ile jeu ngete na voye ngina, ile jeu umpani. Wabo kozo kukufu. Wabo kozo kukufu. Docteur, one mwaru mdru akangia pvani, akana nguvu be. Unadisa kamba madjoja kamwe léthargique. Unaelewa? C'est-à-dire mba itru. Kaka fete. Unaelewa be? Wapvo te soromu mtwa mitsamini besi ngia. Nisi hamu ene djo ngie, tsena pvoya ngine lejo appareil zi timiza. Walewa? Suna. Ehe. Après mzumari nde mobali. Na pvapvo nde wono mba labda mwana mtsabe djala ka mndru muhu ya ndrongo zatsoka ndziro. Kamba basi. Mndru muhu wa maha. Yatsoka mandrongo za ndziro watukufu msena na huona izi ndrongo namna zikomba wa djamaa zatru wananyasi, o madiktere namna ikomba waregezi hadhari, wasifanye tsi ya ukamba lazima ni komba uwadonu, watu wasila wezi rwamba ndo uwadonu ufaye kapsi mla shule ziyao, ni wane jitihadi ne juhudi muzono mba wakuzifanya pvara harumwa i lopitali ya Mremani, musone jitihadi komba ndezifanyilwa wapvo msimbilo wanyo wandru mkomba, mba mkuharamba labda wanyawe msindini, pvapvo wasikari subutu rangi ya swafu hoho mana mkuzomba wawadu walo hoho, musona izi ndrongo mwanu hule, isa déjà wandru wapvo mwanu hule watrilwe izi seromu, hawengi bali pvo kari subutu ngiya hule mana mkuzomba yetsi nzuri, mndru ukamwade kemba kunwa na isurwa, ba we rutari mwambe nitumba i situation ya ndziro, harumwa i région ya Nyumakele kwezi, pvapvo Allah atsorihifadhwi, na pvo rimwambieni mba mtafadhwali mpartage au maximum i direct yo, ile wandru wa amini, wandru waelewe mba pvo ndziro, harumwa ili zone ya Nyumakele relazini, okwezi watukufu watru ikao mba nde murudunga wa, pvo risimwambieni mba mpartage au maximum i video iyo be isa déjà ndrongo zende na ugabanya, mukujua madiktera watru wao jitihadi na juhudi ndwefanya omba warihifadhwi na izi roho zisingamie, bali wo mkujua mba mndru arengeledzao mdzima nde Allah, ini jitihadi tu nde ifanyilwao be ye djanliwa mba nde larongwa mba wanu wa mwiri wa hiva, uwo usipvaruha, be Mwezi Mungu adjanlie, o mwiri, o wanu wa mwiri, usipvaruhe haraka, uhome wo upvaruhe kwezi. Na pvapvo ubwana wo mwono pvapvo, wo apvingwa adja pvani wa mitsika pvani wadhuhi na nyumono, hala shuka waye mwenyewo. Ashuka waye mwenyewo harine ambulance, adja temo para pvani, isa déjà abloqué ha ahu, ni idelo wanadamu warongo mamre modjo na mamra kwenda mra kwelo mara labda bale basi. Abaku wengi dagoni. Rangu pvwe zuzi. Pvapvo watukufu watru, marahaba, marahaba, marahaba. D'accord, d'accord. Pvapvo watukufu relazini risila pvani uhenda swafi. Heke mba rende ramuone, rende ramuone swafi udhibitifu, mwende mwaone swafi umwanadamu akaomba alawa harine famille ni komo mndru unu afu, ha isibabu yo wadi wa kolera. Pvapvo risina rimpare swafi mwana wahe, atsoraledza kalla wa dalla, yani waye swafi akuledza swafi zo zikomba nda zinshi, na waye alo lopitali pvani kwezi. Pvapvo risimwambiani mba wandru swabwini na umoje komba nde mrangaliao, msirangalie mwa himatuma na ini ntrongo ya lazimwani mwipublie ha wengi, pvo lazimwani mwipartage au maximum, ile mshindemu. Voilà, très bien. Koko vandam. Désinfecter kabla. Musiona wasi karisubutu pvo rijue mana ya uwade bwana, zilo na nyama yo na ladha. Pvapvo karisubutu rarenga risque ya kemba, ringia hunu mba risi, tiwa malala ona jau. Nyongo karo, inkaba karo nsa. Voilà. Ah, toujours aussi mhono. Mhono suja devant. Hensi appareil, après, uje pvao. Angalia hii couleur sitawe tu be. Diktera, usikia swafi appareil labda. Wode wisika utu pvao. Usibuzo ze nyongo etu docteur. Bulia, bulia, bulia. Dialoka. Voilà. Guru apete ngilia na harimwa zintini za nkuku. Voilà. Voilà. Marahaba, docteur. Mwangalie ufanye. Ewa kwezi watukufu, msuona isa déjà, mwono wami nangia hunu, relazini o javel dia rozwa mindru ni ta mndru, mindru twista hai shange, mndru mwona hali ni roho esiriri ndra kiasi ya utosha be, Allah atorihifadhi, yeke mba maradhi yani yakomba de yalo pvani, yangamidzo wandru, Mwezi Mungu aridjaanliye khairi na baraka, inshallah. Na apvo nderi na hupara mwananyasi, akomba aenshi izi ndrongo zini, swafi kalla wa dalla, umndru akomba aregea mbeli za Allahu ne de mahe, pvapvo relazini rese mpara mwananyasi unu araledze izi ndrongo zini, atsorambia upvahano ala, atsorambia lidzina lahe mana kasiria, mkujua mba ini jihadi na jihudi de aifanywa pvani, pvapvo waye katsoria hurongoa upvahano ala, banda karia, hudjitie surwa yahe pvapvo na upvahano ala katsoria, nawe kasiria hurongoa lidzina ne kasiria hurongoa zo zikomba de za hijiri. Mwananyasi, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ratsomia udjiprésenter urongoe lidzina laho, urongoa no upvahano ikomba de wala. Wami urongolwa Ali Athumani. Wami wa shahada ya Daweni. Ukamba wade unu usurongolohana, be hayi ya mahaba yangu wami ne hadada weni yangu. Wa wantru warongoa amba introngo ini tsi kweli. Be nsumwambiano wananyangu wa shihada. Amba introngo ini kweli, na wanyu na mtahadhari, na wasi na ritahadhari, mana pvozi umama wangu. Introngo ini pvahanu eparo hana ore lazini pvahanu yako kilo hana ikade Domoni. Tsina mwananyangu aensho Domoni. Pvapvo mangu waye, akiyamba mwananyangu wa Skodza alawa ndramono mwana wahe, rela ndramona aregia pvo harumwa muji wa hada. Wasi rija ripara mamatu wa Skodza wa pvapvo wasi rija. Rija pvamoja na waye, risimwangalia, risimbahara, dihalo mmahe wa mtremo Kodza. Pvapvo mama ajafu, siku ile mama afa, ana na mwananyahe tsena, mwananyahe akana jao pvapvo ajao mono mnyawe, mba mnyawe afu rilagana, mba mlaga andre na jao wahe, andre afu na jao, yani mangu rumdzi siku ile, mwananyahe wa mangu rumdzi siku ya pvili. Ije trende pvo mba wasi raka ra continue, wananyatru wasalia pia wa lopitali, pvapvo wami tsisina shaka ne ntrongo iyo. Pvapvo na itaka djeli kamba wami tsikana roho mbi, tsatso subutu na jarwa, pvapvo jajilwana mba pvale ntrongo iyo. Be pvapvo wami nitsaha de wanyu, mujitahadhari. Nitsaha de wanyu, mujitahadhari, ntrongo ini irongolohana urisikira hirongoa amba ntrambo, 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 na rijitahadhari, mana djali tsako mbenzeliani hairi. Na tsatso subutu na rongoa amba pvale ntrongo iyo kweli, mana wami lode nangia pvanu na wami pvwa mwananyangu aka pvapvo idaka na mangu ako kandani pvapvo. Naye aka bambo la mtsanga leo de na mbinga na jana lopitali hunu, nami nsila shahidi mba introngo iyo, iyo ntrongo ya kweli na mfahamu. Mana mfahamu, mana rifahamu, na rifahamu be ntrongo iyo ntrongo ya kweli, wasi wa hada risikane mieno, rijue ntrongo rifanyao, rijue na madhwamana wa shihada, musaidie ntrongo iyo tuteke mba risende ra porana hasara. Marahaba, hata pvapvo kufikiri mba harina ni mana urongoa wawe mkazi wa, wawe mwana wa shihada. Be mkazi uye nshodi hapvi? Bambo la Mtsanga. Bambo la Mtsanga, muja madzoni hamaho, takati mwala mwaregea Bambo la Mtsanga, wanda wa constater ntrongo iyo harina. De nanda pare ntrongo mbe, yani nanda tubitisha mbele ntrongo ya kweli. Ya kweli. Mana wiwo, wandama wiwono de hadeni, de umwana mwakahiya huno de mwananyangu. Mwananyangu na ule mwananyangu na mwananyahu de wakambinga mwaja madzoni, voilà. Wakati mwangia hoho, ni madzoni rono ezi ntrongo pvapvo wawe jitapili ya huja na jitapili oja de hada, o jitapili oja de lopitali. Jitapili oja de lopitali. Waija unu ujo para mba ifamile pia kahule ija ya lopitali. Madzarsona mdzima tsule pvasa pvani, apvingwa angia hule remomona, remono déjà rilazini alina ho tumbilika montsi, na pvo aja pvandra komona mori, wamina komona mori ane nguvu zahe, bal afubiri hula wa mwenzi atumbilika montsi, pvapvo rilazini iseromu zihamulwa ha wengi, hutilwazo ile ashinde ajipare. Mama ola harino mujo hada. Kwala harino mujo hada. Ami si wambia wahada mba watahadhari, watahadhari. Utsola gwa mwashite. Pvapvo ukumbia nyasi ya ntrini. Usike mba ndo wahada tu ndo wambiao. Pvapvo ratsomia mba ukumbia ntrini wandru ukomba wa harimwa Nyumakele kwezi. Nsimbia madza tsimbia wahada. Nsimbia na libavu la Nyumakele. Mba na mrenge stahadhari. Mujihafadhwi be zo hadisi zinu kazisi mba hadisi za malambe. Za malambe be zinu hadisi za kusudi. Ewa Allah atorihifadhwi, inshallah. Watukufu mwende na huona, isa déjà madiktera watru, wande na hurengezi hadhari hazi wa kufanya kiasi otosha, mana ini ndiyao hazi waitsungua, wande na huona, rende na humpara mwananyasi pvani, assalamu alaikum. Alaikum salam. Rihono harina ndru ikomba de mwaka harimwa ambulance, huripvingia mwade pvale rakamona mo labda mwade ale na nguvu zahe, be harina dakika rimono alala montsi, ratsomia urale dzire na mpavire na introngo ile ya hijiri pvale. Pvale mwade hwende humrenga hada. Nde humrenga hada, be nyangu pvozi, da kumasi hupvusha na huraviha. Halafu waye kajidéclaré, baba kita wandru ndo wandra mtawasolo mrenga harimtia gari, be katasha, jikaza hungia garini, be pvo rangia hunu humsika, madza atumbilika montsi mba maji ya pvungu hamu, ya maji ya komo. Na pvale ule mndru wa maha mingapvi halo monao? C'est à peu 21 ans comme ça. Harimwa 21 ans ne tsu wale, en baba jikaza so badjali katsina mndru akana 40 ans ou 50 ans. Wawe tsokana bahati mba tsimpare. Allahu Akbar. Tsokana bahati mba tsimpare, mana zitrongo kasi nyangu. Allah atoruvukisha, inshallah. Inshallah, watukufu, isa mkiya zo zarongolwa, zirongolwa, vavo risimwambieni mba ndo wasi udjihifadhwi, kila mndru akomba ana mwananyahe wa nyumlo Farantsa, wa nyumlo pvwangina pia murudungo vavo, kila mndru akomba ane famiyi zahe hunu na tafadhwali, awaendhiye watriye madji ya sabuni, watriye madji ya eau de javel, waose mihono, mkujua mba siri pashama ngapvo magari rahilawa, wandru washinde wafanye zindrongo zo wandru wadjihifadhwi, na maradhi yani teke mba Allah afanye tuzahe mba isa déjà wakati upara, be sike mba mndru asidjipara tu harumwa ntrini mori deini kwezi nawo derto samaha zanyu, rimwambieni mba siri sena na hutsengelea. Papa, una madzi utsoho mbi mbapvi maraya? Kusirongoa hata na ndrongo. Wo pvingi mwade uja hunu, udungu tu wakiatuma wandru wapvingi waja hunu. Udungu wade. Waja hunu mba sababu de wade wa kolera toujours. Ah, tawo windrongo ini wa ukwi, wana jiro kwi amini au utosubutu ndo aparo ndro lesha ula pvadzima na wao. Wami tsi amini. Wi amini? Wi amini? Tarina ndru walo hule, wazi wa hule, una wadjema za walo hule? Na djema zangu hule. Mana bangu toni aho. Bawa hule. Tababu wa ukumbia swafi wandru waranga leo pvanu kuambia ntrini? Sina zorongo halo beli halo mba madzazi nyengi zirongolo hana be wa mnatsombia wandru mba wadjitahadhari. Wahimola shondro wawese mihono vavo na vavo, tsi tu mba de mtsi mpaka mba mola shondro be ufanyi djitihadi yo wose mihono vavo na vavo. Mana tsojoke mba nika ko sabe usho para kamwe shondro gau tsoshile vavo renge kamwe uti hanyoni vavo maradhi ya tso para kamwe halo ka. Alama ntrini ndo kamona nazo na baho waweta, uambie swafi mba. Alama mengo na alama ntrini ndo kamona nazo na papa. Simona ravia et puis na crampe tsena de za komsika. Na crampe? Ewa, d'accord. D'accord, marhaba, marhaba. Marhaba. Watukufu za hurongolwa, isa zirongolwa, karisika waundra, rokumwambia ntumba rokutse samaha zanyu, madzandru, mwangia avo wengi, murudunga ubona mpartage, zabakisha zo mbio mwaledze wadjema zanyu, mledze pio wandru vavo ritsaha samaha, ritsokiliana tsena ha wakati wangina, inshallah. Mungu na djanire mokiliana risikiliana mba wadonu renge nguvu be rikiliana mba wadonu isa déjà, wende na hupvunguha be ndrongo zini za ndziro, harimwa surtout harimwa inyuma kele na zini wandru wakashindi, madiktera wakatana bahi suku iyo mba, rikatsumuni, izika zaka harina i lopitali ya Mremani zika nne, ndo wakatana bahi mba wandru mola wa harimwa itsumu pvani, wandru watsu izika zo labda soka nyengi msona izi, siyo zikomba zitayarishiwa, zini zikusaidiwa ndo wandru wakaomba, wadonu ngia malagoni ha Mungu na djaniliye wasiri ngalio pvani, na siri filmeo, siyo zini sije harimwa izi famiyi za tutare la moja, mana zini zikwenda ndo pvanu bukobo wade wo upviri, basi Mungu na djaniliye risizone tare la moja siyo zini qualité ya siyo ni halini, Mungu arihifadhwi teke mba, eripare unono watru, inshallah na maradhi yani yalawe harimwa intsi yatru, hao pvendza ya Rabbil Alamina, vavo ritsokiliana tsena ha hairi na baraka, inshallah.